Myen ga langai nga ai, dai gaw hpa baw ta nga jang gaw, အရှင်သုံးတော့ ဓမ္မဒုံးထက်တယ် nga ai ndai. Ndai ga wa grai lachyum rawng ai lam rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai gaw, dai Madu jai lang na matu grai ahkyak ai hku rai nga ai. Yet anhte sakse hkam ai lam ni mung, dai ni anhte mu ai na sai rai nga ai. Dai ni, ya hte na bat mu tsun ai hta, anhte dai Japan mungdan kaw e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nang ngai langai hkrai hku nna, anhte a ndai sasana magam bungli ni hte myu sha lam yan magam bungli ni hta, anhte labau shang magam bungli ga si ni rai nga ga ai. Anhte langai hkrai gaw ga si ni rai nga ai. Ndai ga si ni hpe shachyaw dat ai ten hta gaw, dai ga si rai gaw lachyum rawng ai ga si anhte byin ra na hku rai nga ai. Ndai lachyum rawng ai hta gaw, grau na Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw, dai ni anhte ndai mungdan hte e, kaga mungdan ni hkan e, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni anhte ndai galaw ra na hku re. Dai rai majaw gaw, ya ndai ni anhte Karai Kasang jai lang ai hkum, Karai Kasang jai lang ai ga si byin tai let, ya dai ni anhte ndai sasana magam bungli hpe mung aja wa anhte ndai Japan mungdan kaw e, anhte shang lawm gun hpai sa wa na re. Myit hta tsun ai, အရှင်သုံးတော့ ဓမ္မဒုံးထက်တယ် nga, nhtu ngu wa e ndai, nlang ai dai hku di tawn da jang gaw, anhte yan na ndai tawn mat wa, nhtu e namhkan sha mat wa rai di na, n byin wa na hku rai nga. Na dai ni Karai Kasang lang jang she anhte rai nga. Masha langai gaw shi gade mi galaw mayu ai mi rai timung, Karai Kasang jai lang jang she mai ai hku rai nga, Madu jai lang jang she mai nga ai ngaw. Rai majaw gaw, ya dai ni anhte langai hkrai gaw, we are nothing. Anhte hpa n re, we are zero. Anhte gaw i, wadi, udi, wadi i de sha rai nga, anhte hpa n rai nga. Rai timung, anhte a hta gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai, Jesus Christ ngu ai, anhte a shawng gaw tsap dat jang, Karai Kasang a kasha shingtai re ai Madu Yesu Hkristu anhte shawng a tsap dat jang, anhte hpa n re ai zero ni gaw manu dan mat wa ai. Ya dai ni anhte, ya ndai gaw KCPC hta shang lawm nga ai, anhte hpung masha jinghpaw yawng gaw, anhte i, 2300 dang re hta e, Madu Yesu Hkristu ngu ai, langai ngu ai, i, langai sha nga ai Madu Yesu Hkristu anhte shawng gaw rai jang, ndai gaw lachyum rawng ai, manu rawng ai lam rai wa na re ngu. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte a ndai KCPC buga hpung gaw de sa wa ai, yet na tsun ai hpung dum nta, dai gaw multi-purpose hku na jai lang sa wa na lam hta, anhte langai hkrai gaw Karai Kasang hpe ap ya ga. Ap ya ai hte rai timung, Madu Yesu Hkristu anhte shawng kaw e tsap ai hte, anhte manu dan ai lam di shang na, anhte yawng dai hku rai na re. Dai rai majaw gaw, dai ning na anhte myit mu i, sakse hkam ai hta e mu tsun mat wa ai hta e, Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 5 hte 6 hta e, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rai rin dai. Shi gaw na a dinghpring ai hpe e tsawmrawng nhtoi zawn, na a dawdan ai hpe e jan pungding shingkang zawn shapraw dan na ra ai. Ndai gaw ya dai ni anhte langai hkrai hpe tsun ai lam rai nga ai hte maren, anhte ap nawng ai, daw jau ai hte dai ni Madu a sasana magam bungli hta zero ni hku na jai lang hkam ai ni anhte byin bai sa wa ga, langai hte langai ma myit sharawt ga, langai hte langai ma ya na ai ni matut na mu bai tsun ai hte rai timung na, ndai magam bungli hpe e anhte nan galaw ra ai lam, Karai Kasang mung galaw na matu lam hpaw nga ai, ngu lam hpe dai ni anhte langai hkrai chyeju shakawn ai hte ta gindun shang lawm sa wa ga ngu na, hti mi kadun ai hku na, ma i tsun shana ai hte n-gun jaw ai hku rai sa, grai chyeju kaba sai.